Bugün sizlerle beraber Red Bull 4 oynuyorum. Hop, başlayalım. Birinci bölümden başladık. Bu arada canım niye 2 diye sorarsınız, ben bir tane şey çektim ama olmadı yani. Çok şey çıktı. Reklam falan çıktı. Bu sefer inşallah çıkmaz. Çıkarsa da çekeceğim. Bu videoda ne oluyorsa çekeceğim. Evet. Çok güzel. Ben bu bölümleri biliyorum. Eskiden oynuyordum. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atmayı unutmayın. Zıplamadı ya. Bu arada benim bir canım kaldı ama siz öyle bakmayın. Ben yapacağım. Şey yaparım. Aga bas. Al ya, reklam çıktı. Hop, çık git. Arkadaşlar diğer videoda bundan 10 tane 100 tane geleceğim. Gitsene ha. Hadi bak. Allah'a ekber, hadi. İşte bu. Hadi bekle. Ben böyle öldürmek istedim. Şu topla şeyle öldürebilirdim. Hop. Böyle geliyorsunuz. İttiriyorsunuz. Yalnız ben yıldız almadım değil mi? Neyse alalım. Aga o yıldıza gerek yok ya. Boş ver ya. Biliyordum. O yüzden buraya yapalım. Bir saniye yapma. Durup geliyor. Şöyle. Oha ya. Ben dedim ki o yıldıza bile alınmış. Yıldızın üstünden yeşil. Hop gidelim. Burayı yapmıştık ya. Neyse şöyle. 3. bölümde kaldık yani. Hadi gel. Allah. Çok şey yapamıyorum. Ne oluyor lan? Oğlum Red Bull uçuyor. Adam çıldırdı. Hadi. Onu ilk başaran ben. Şöyle. Arkadaşlar geçemediğimiz bir bölüm açtı, sana söyleyeyim. Oynayanlar. Ben o bölümü yaparım. Ben bu oyunu 100 kere bitirmiş. En az. Bu taş. Üstünden geçirelim. 10. bölümde Red Bull'u şey yapacağım. Bu videoyu sonlandıracağım yani. Hop, şu anda 5. seviyedeyiz.
Ya burası ben biraz zorlanıyorum ama yaparım ya. Kızgın suratla şimdi bu suratla. Hayır, hayır, hayır. Ay. Gidelim. Bak şimdi. İşte bu. Sen gelmeden önce geçelim. Geç karşı. Gel bakayım. Koş. Oğlum yavaş. Alamıyorum. Aga be. Ay. Vallahi üzülüyorum. Hadi hadi hadi. Neyse bu arada bunlar deyince bir şey oluyor. Ben bir top. Burada da o şöyle böyle. Allah. Sıkıştı mı? Dondu ya biraz. Bekle. Arkadaşlar orada sıkıştım mı? Geliyorum. İşte bu arabayı çok seviyorum. Keşke oyun sonuna kadar arabayı ama. Bu ne ya? Niye böyle? Ben yanlış yere bastım. Aa dur düşme. Dur. Tamam öyle çıkartayım. Bekle. Hop. Tamam. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Tamam. 6 abone olmuşuz burada. Çok teşekkürler. Ya aga ya yapma. Ayıp ya. Ayıptır günah. Geçemiyor muyuz? Şunun üstünden. Bir saniye. Yine dondu ya. Allah. Şöyle geçemiyor muyuz? Şuna vurayım. Geçebiliyormuşuz. Tamam oldu. Reklam. Geçtim. 3 bölüm. Ormanların kralı döndü. Videonun başlığı bu. Arkadaşlar bu arada Cem abiyi bilenler Cem Yılmaz'ı bu videoyu beğensin ya. Çok güzel adam. Yakana cennet olsun yani. Geçelim. Kobalak ne lan? Allah dur. Yavaş. Hanım. Gidelim. Lütfen. Aşağıya doğru atlayalım. Hayır. Ana sönmedi. Aha aslasını yapıyor. Ben burayı biliyorum. Bak burayı hiç bazen yapamayanlar da oluyor.
Arkadaşlar iyi bak. Şimdi geliyorsunuz buraya. Bu kutuyu götürüyorsunuz şöyle. Hop. Bu kadar. Sonra bu kutuyu karşıya geçireceksiniz. Yani arada işiniz yok aslında. Yere gidebilirsin. Hadi. Şöyle geliyoruz. Arkadaşlar bir bölüm falan varsa geçemediğiniz bana söyleyebilirsiniz. Ben size taktikler veririm. Burada oyun oynayabilirim. Of. Hayır ya. Aga yapma be. Böyle bir şey yok. Bir saniye arkadaşlar, şu can yenileme hilesini buldum böyle. Ha. Neyse. Hop. Evet. Şöyle yapalım. Yiyoruz. Yapma ya. Tabii oradan öyle geçmiyor. Öyle geçene helal olsun zaten. İlk önce bunu döndürüyorsunuz. Bu kadar da yeter aslında. Aa, oğlum ya yapma ya. İnsin olduğum şey ya. Tamam. Yapıyorum. Ben konuşmak istemiyorum. 10. levelde bırakacağım. Bir saniye. Şöyle. Yapmıyorum lan. Zıpla tamam mı? Burada zıplıyorsun ben. Bekle. Oo. Hayır. Oo, tamam. Basit. Ve geçtik. Size çok güzel bir oyundan bahsedeceğim. İndirmesi ve oynaması tamamen ücretsiz. Aksiyon dolu ve pek çok değişik tarz, birçok kostüm ve mod... İsterse bütün elbiseleri versinler ama ben Free Fire'ı sevmiyorum. Adamı vuruyorsun ya. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim burada. Bu seriyonda kaldı. Devamı için de 4 like gelirse sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.